Къарнашларым, муслиманла, тилейме сизге, Аллахны китабына, Аллахны сёзюне эссизлик бир этмегиз. Сабийлеригизни, сизнича халда болмаз ючюннге ала, сабийлеригизни ууакъ замандан Къуран окъур джерлеге ийигиз. Биз сабийлерибизни къоймайын, ала о намаздан биз къоймаздан, школ программаланы окъутабыз. Английский тилни окъутабыз, химияны, физиканы учительле тутуб, ачхала тёлеб, окъутхан этебиз. Алай а Аллахны динине, алай а Аллахны китабына эсибизге да келмейди бизни. Ачха тёлеген къой эсенг, алайына окъур джерле хазыр болуб тургъан джерге иерге эсибизге да келмейди. Сабийни сабийликден джюреги Къуран бла байламлы болмаса, сора биз тарыгъабыз, сабийлерибиз ёсюб келиб, 18-20 джыл болса, ол меннге тынгыламайды, ол алай этеди, тютюн ичеди, аракъы ичеди, лирика ашайды, наркоман болгъанды, айланнган этеди. Ким терсди? Ким терсди? Сабийни сен ичин дуния бла толтурсанг, аны Аллах бла не тюрлю да байламы болмаса, не тюрлю да Аллах бла байламы болмаса, не зат этсин ол сабий? Не зат этсин ол сабий? Сен терс тюлмюсе сабийни алай болгъанынгда? Сен кесинг ол затны юсю бла ётюб, джашаб келиб, Аллахны китабындан бир хариф окъуялмагъан киши, сен сабийинги, джетиб келген сабийинги эсинге келмеймиди? Мен тюшген чунгургъа тюшмесин, ашхылыкъгъа джетсин. Хоть муну юсю бла сууаблыкъ алырма мен. Мен ауушуб ёлсем, хоть бу Къуран окъуса, китаб окъуса, мен муну себеб болгъаным, Къуран юренирге себеб болгъанымдан меннге сууаблыкъ келир деб, хотя бы кесигизге, ахыратыгъызгъа джол ишлерге излемеймисиз? Дуала, маулутла деб, кес-кесибизни алдаб, ачхала джоюгъандан хайыр болмагъанын уже ангылар заман джетген этгенди. Хайыр сеннге не затда барды, ой адам, о джарлы, сени баланг, сени баланг ашхы болса барды. Намазы болса, оразасы болса, Къураны болса, Къураны болса, анда барды сеннге ашхылыкъ. Дуа этсе, тилек этсе, Аллах Субханаху уа Тагъала ол ашхы баланы тилегин къабыл этмей къояргъа уялыр да, сени, иншаАллах, ахыратда да, о бир дунияда ол баланы себеби бла, иншаАллах, халынгы ашхы этер. Бюгюнлюкде барды да бизге ол мадар, ол ашхылыкъ. Этейик, этейик ол затны, уаллахи, Аллахны аллында ол ашхылыкъланы табмай къоярыкъ тюлбюз.